Yankhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Tabi Kamwangala Mwenifumbo. Koma poyamba nayi mitu yake. Boma layimitsa ntchito akuluakulu a Macra, MBC komanso Neef. Mtsogoleri wakale wa dziko lino a Joyce Banda walimbikitsa umodzi pa ntchito yotukula uchembere wabwino. Ndipo munkhani zina, Malawi Bureau of Standards yatentha katundu owonongeka amene inalandira ku kampani ya ZAM Investments. Moni nonse, takulandirani pano pa zokamba Malawi. Posachedwa pa tikupatsirani nkhani ya akuluakulu atatu awo amene boma limene langolowa kumene la Profesa Munthalika silinawasekereretu la wadomola. Tikunena pano a Humphrey Mdyetseni awayimitsa kaye ngati mkulu wa bungwe lija la Neef, komanso a Kasakula ngati mkulu wa MBC, komanso tu a Daud Suleman amene anali mkulu wa Macra awayedzeka kaye Profesa Munthalika wabweratu ndi ulamuliro wake. Ndipo tu mkatikati mwa zomwezi akunena kuti tu akuluakulu atatu amenewa akuwafufuza pa milandu imeneyo ali nayo. Kodi mukuganiza kuti milandu imene ali nayo ndi yotani? Kodi a Humphrey Mdyetseni mkulu wa Neef anapulamulanji? Nanga a Kasakula awatu ndesu ngachite kufusa. Masiku awiri apitawa anali mkati kupepesa kuti a Profesa Munthalika awakhululukire. Anali tu gulu lija limanyoza ndi kutukwana za kukula kwa Profesa Munthalika kuti ndi osayenera kuima pa mpando. Ineyo mukani mundifuse. Yes. Malawi munomo mulibe munthu wina amene atopiriza ntchito imene agwira Lazarus Chakwera kapena upanga compare. Enawo amene akufuna ndi abodza. Amthalika ndi wokalamba sayenera kupitiriza azango kugona ku State House. So amalawi kuti apanga mistake upanga usankha Mthalika kuti akhale president 9 months time asankha agogora zikagona. In the end ajaurokeza ajangata ndani amakamba ampeka samba ajisale na minda zalamulira akazawa. Nanga a Daud Suleman awachotsa pa udindo umenewu chifukwa cha chiyani? Tatiye tionere nkhanizi mwatsatanetsatane komanso mwachidwi pamene tili mkati moonera nkhani zimenezi. Tisayiwala panga like, comment komanso subscribe. Munkhani yathu yoyamba, boma layamba layimitsa kaye ntchito ena mwa akuluakulu a nthambi zake. Mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna a Saidi watsimikiza za nkhaniyi. Malingana ndi a Saidi, akuluakuluwa ndi a Daud Suleman amene ndi mkulu wa Malawi Communications Regulatory Authority Macra, mkulu wa Malawi Broadcasting Corporation MBC Kasakula, ndi mkulu wa bungwe la National Economic Empowerment Fund Neef Humphrey Mdyetseni. A Saidi ati boma laganiza zoyimitsa kaye ntchito akuluakuluwa kamba kuti likuwafufuza kaye. Koma a Saidi sananene nkhani zimene boma likufufuzira akuluakulu atatuwa. Mabungwe akhazikitsa ndondomeko imene ithandizire kuti anthu achialubino azipeza thandizo la zaumoyo mosavuta mzaka zitatu zikudzazi. Pali chiyembekezo choti ntchitoyi ifikira anthu achialubino opitirira 2000. Mabungwe a Standing Voice makamaka Girls Empowerment Network ndi Beyond Suncare akhazikitsa ntchitoyi mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Bungwe la Standing Voice Girls Empowerment Network ndi Beyond Suncare akuyembekezeka kuyendetsa ntchitoyi ndi thandizo la ndalama kuchokera ku European Union EU pakati pa zaka za 2025 ndi 2028 maboma 15 a dziko lino. Mmodzi wa akuluakulu a bungwe la Standing Voice Atuntufia Juma anati cholinga cha mabungwe atatuwa ndi choonetsetsa kuti anthu akhungu la chialubino akupeza thandizo la zaumoyo mosavuta komanso akukhala m'madera mmene muli chitetezo chokwanira. Ndi ntchito yoti bungwe la Standing Voice timagwira ndi kale kulimbikitsa anthu amene ndi khungu la chialubino kuti azitha kupita mzipatala zimene timakhala nazo zimene timati ma skin cancer prevention clinics, zipatala zimene timakhala kwaoneka khungu lawo kuti azitha kulandiranso kuti azizona ngati ayamba zilonda zinanso zoyambisa matenda a cancer komanso zilonda zimene komanso kuti azitha kupasidwa zinthu zozitetezera pa moyo wawo monga ngati sunscreen lotion. So ntchito imeneyi ndi yoti tikhala kuyipitiriza mu project imeneyi sitikusiya maboma amene atchulaja komanso ndi maboma ena osamene timagwiramo kale ntchito ndi cholinga chonena kuti anthuwa akhale akupitirirabe kulandira thandizo limene lili la zaumoyo. Mlembi wamkulu mundu anaona kuti pasakhale kusiyana pakati pa abambo ndi amayi chitukuko cha madera komanso chisamaliro cha anthu anayotha semphera mgala akuyembekezera kuti ntchitoyi isintha kuganizidwa ka anthu pamene amaganizira za anthu akhungu la chialubino
Kumbali yake mkulu wa bungwe la Malawi Council for Disability Affairs a George Chiusiwa anati ntchitoyi ndi yofunikira kwambiri pamene ikugwirizana ndi ndondomeko ya National Disability Policy imene imalimbikitsa ufulu wa anthu olumala. Ndife okondwa kwambiri kuti ntchito imene ikugwirizana kwambiri ndi maloto a dziko lino, likugwirizana kwambiri ndi ndondomeko zimene boma lidakhazikitsa ncholinga choonetsetsa kuti chitukuko chimene tikuchikamba tikuchilota cha Malawi chakuno ku Malawi mu 2063 chitukukochi chikufikira anthu onse kuphatikizapo anthu akhungu la chalubino kuti nawonso ajerere ufulu wawo makamaka pozama pa nkhani yokhudza kuwakweza iwo pachuma. Pakadali pano mmodzi wa akuluakulu a bungwe la European Union a Grace Mganga ati bungwe layika padera ndalama zokwana 600,000 euros pa ntchitoyi zimene ndi pafupifupi 1.2 billion kwacha. Konsolo ya Mzuzu yapempha mavenda komanso anthu okhala mu mzindawo kuti agwire nayo ntchito polimbikitsa ukhondo. Mkulu wa konsoloyi Gomezani Nyasulu wati umodzi ungathandizirenso kuchepetsa ndalama zimene zimalowa ku ntchito yochotsa zinyalala. Kalimira ali mu mzinda wa Mzuzu. Anyasulu anayankhula izi pamwambo okondwerera tsiku la zaukhondo pomwe anthu ku Mzuzu amasesa m'malo osiyanasiyana ntchito yomwe konsoloyi inagwira pamodzi ndi mabungwe omwe si aboma, mavenda komanso anthu ena. Anyasulu anena kuti nzokhumudwitsa kunena kuti anthu ena amatabe zinyalala pena paliponse ngakhale konsolo idayika malo otaya zinyalala ovomerezeka. Iwo anati si ntchito ya konsolo yokha kuletsa anthu kuchita izi, ndipo anena kuti zifuna kuti anthu agwirane manja ngati mzinda wa Mzuzu ukuyenera kubwera chikale kuti udali wa ukhondo komanso obiriwira. Ngati anthu angatenge mbali yawo yayikulu kwambiri ndekuti ifeyo ndalama zomwe timapanga invest pa nkhani ya zinyalala ndekuti ichepa chifukwa zinyalala zambiri zipezeka zikupangidwa manage pa malo ochepa komanso zinyalala zambiri anthu akuzigwirisaso ntchito ndekuti ifeyo tikhala ndi zinyalala zochepa kwambiri zomwe tingamapangepo invest kuti tikapitise kumene kuchi. Wapampando wa gulu la mabungwe saboma ku Mzuzu a Edward Kantuseya omwenso anati wapampando wa komiti omwe imayendetsa mwambowu anati mwambowu wathandiza kuphunzitsa anthu kuti adziwe ubwino wogwira ntchito pamodzi poonetsetsa kunena kuti mzinda wa Mzuzu ndi wa ukhondo. Pena pake pakuperewera pa nkhani ya chidziwitso kuti chabwino ngati mwadula tikiti koma pamene mwakhalapo mungoponya zinyalala chisawawa kodi tikiti wenga kusamaleni pamalo ndeti kuona kuti titengepo mwapaderadera gawo lophunzitsa anzathu amabizinesi ndi komiti ya mavenda kuti aziwe kuti inde kudula tikiti ndikofunikira komanso kufunikira kwa ukhondo ndikotani. Ena omwe anali nawo pamwambowu anali maofesala kuchokera ku nthambi zachitetezo ngati ku polisi ndi asilikali a ndende, mabungwe onse aboma komanso mavenda. Asadayambe mwambowu konsolo komanso mabungwe onse aboma adakuza mwambo umene adayitanitsa akuluakulu osiyanasiyana kuti akambirane zakufunikira kuonetsetsa kuti mzinda wa Mzuzu ukhale wa ukhondo komanso kupeza njira zina zomwe zingathandize kunena kuti zinyalala zomwe zili mu mzindawu azizisintha pomazigwiritsa ntchito. Mpingo wa Fountain of Victory wati chikondwerero choti wakwanitsa zaka 13 ukutumikira chichitika kuyambira pa 21 mpaka pa 26 mwezi uno. Wapampando wa komiti ya chikondwererochi Busati Wangenyirenda wati mzakazi mpingowu wafikira madera ambiri mdziko muno kuphatikizapo m'mayiko akunja. Anyirenda akufotokoza. Mpingo mmene wa Fountain of Victory mosogozedwa ndi Apostle Joseph Ziva tauona wakukula mzaka 13 taona chisomo cha Mulungu. Tinayamba ndi branch imodzi kuno ku Blantyre, kenako yachiwiri ku Lilongwe, yachitatu Mulanje, Zomba, kenako ndi Macra ndi kufalikira ma district onse 28. Sitimangopezeka pa boma komanso tumapezeka ma remote areas tiliso ndi ma branch, ma trading center tiliso ndi ma branch ambiri. Komanso in terms of impact, I think taona mpingo ukukhuza anthu osiyana-siyana mbali zosiyana-siyana, machiritso, kuphunzitsa mawu, kusintha mioyo ya anthu na yang'ana kwa Mulungu. Komanso ngati mukumbuka ngati pali mpingo mmene umakazikika pakupemphera dziko la Malawi
ife ndi mmodzi mwa mpingo koyamba kwa chaka timapanga zimenezo. Pakati pa chaka timakhala ndi ma prayers amene timacha kuti harvest prayers, timapemphera dziko la Malawi madera osiyanasiyana kuti tikolole molinga ndi mulungu mmene afunira dziko la Malawi kuti lipite patsogolo. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Joyce Banda walimbikitsa umodzi pa ntchito yotukula uchembere wabwino. Abanda ayankhula izi atayendera chipatala cha Bwaira mu mzinda wa Lilongwe. Iwo ati anapita pa chipatalachi pofuna kuti akaone okha mavuto amene amayi oyembekezera akukumana nawo. Kenaka Abanda anapereka katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana 5 million kwacha ponena kuti boma likuyesetsa kuthana ndi mavuto osiyanasiyana. Mercy Matonga wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Abanda nati ngati munthu mmodzi amene amalimbikitsa ntchito za ufulu wachibadwidwe komanso moyo wabwino wa amayi, anati amakhulupirira kuti mayi wina aliyense ali ndi ufulu wolandira thandizo labwino la kuchipatala lomwenso ndi ufulu wachibadwidwe. Chofunikira kuchitika muziko muno nchakuti ma health center aja kwakulisa kwapasa capacity yokuti zina zizithera konkuno. Koma onse akamakhala kuti akubwera kuno Central Hospital, Referral Hospital, azimayi anzathu azibambo anzathu amene akugwira chino kuno apanikizika kwambiri. Ifeyo amene tisali madokotala chimene tingapange ndikungothandizira kuapepukisa ntchito ija, kuapezera zipangizo monga ngati kuntunda kumene tinapitako bedi imodzi pakugona anani. Koma pamachifuniro chache achaine achewa azimayi anthu azibambo ndi azimayi akuchipatala kuno amafuna muzikhala mwana mmodzi koma akugona naye. Ndiye ifeyo tundiye tipeze pamene pakuti pali window pamene iwo akuti asamala ana athu azimayi athu, ife tizitha kupeza mabedi achangu zapereka thandizira dziko lathu. Ndipo mmawu ake mkulu wa chipatalachi Wilson Ching'ani anati chipatala cha Bwaira chimalandira amayi ochuluka kuposa nambala ya amayi amene amayenera kufika pa chipatalachi. Aching'ani anati chipatalachi chimalandira amayi komanso chimabereketsa ana okwana 68 kapena 75 tsiku lina lililonse. Tsindikiza kuti ngati boma tikupanga ma strides kunopato kasingakwanitsa. That's why we are encouraged kuti amatilimbikitsa kuti tigwire ntchito ndi wina aliyense amene akuonesa chidwi kuti atithandize pa effort yathu yoti tipereke quality health care kwa wina aliyense. Chomwe tikuona ndigapo possibly infrastructure zomanga mangazi komanso equipment ndi anthu ogwira ntchito chipatala. Mu effort yathu yonena kuti chimene chikwanitse takweza zipatala zingapo kuzungulira Lilongwe ndi Kawane Chilinde ndi area 18 zomwe zinali ma health center amapati kuti ndi community hospitals koma pamene tusonyeza kuti tifunikira chithandizo cha anthu amenewa komanso mwina ena onse amene akutionera kuti tikweze malera amene ndi amangidwe komanso equipment ndi anthu ogwira ntchito posebenzera kuboma. Chipatala cha Bwaira chimalandira odwala ozungulira mu mzinda wa Lilongwe komanso chimayang'anira zipatala zina zing'ono zokwana 12 za mu mzindawu. Makina atsopano otchedwa Impala akuyembekezeka kupititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno. Makinawa azithandizira madotolo kuona kukula kwa matenda ndi zizindikiro zake mosavuta. Ajobiba Nkhumba ndi mmodzi wa aphunzitsi ku Kamuzu University of Health Sciences ndipo ati makinawa athandizira kuchepetsa imfa za anthu achichepere. Kawiri zimene zimachitika ndi anthu athu ogwira mchipatala, manesi ndi madokotala pogwiritsa ntchito manja. Panopono tigwiritsa ntchito ma technology, pogwiritsa ntchito ma monitors amene amatha kugwira ntchito kutenga ma vital signs amenewa kawiri mosatopa popeza kuti ndi machines. Pamano akatenga information imene ma vital signs amenewa amayika pa ma monitors ndi ma doctors athu amatha kuona, manesi athu amatha kuona, ndi ogwira ntchito ena mzipatala amatha kuona ndikuzindikira kuti profile kapena picture ya mwana mthupi mwace mukuyenda bwanji, amene akufunika chithandizo mofulumira ndi uti, amene angadikire pang'ono ndi uti. Komanso machine amene akuaphunzitsa amaphunzira kutengera ndi nthawi imene agwira ntchito kutenga information kwa ana, amathanso okha kuyamba kupanga predict kapena kumapanga kukhala ndi masomphenya kuti mwana uyuyu tikapanda kumuyang'anira mofulumira
mwina popita maminisi mwakuti akhonza kuyamba kupambanga ma conversions kapena akhonza kukhala mu situation yoti ili wesi. Chinthu chachikulu chimene Impala project ichite ndi kuthandiza kuti ana athu amene akukhala admitted mu zipatala asamataye miyoyo yawo. Ndeti thandiza kuti ana asafe nthawi yawo isanakwane. Mmodzi wa ana mwino amene athandizira ntchito yoyesa makinawa taona alikumbo wati achipatala azigwiritsa ntchito makinawa pothandiza anthu amene adwala kwambiri. Makinawa afika mzipatala zopitirira 20 mdziko muno. Kupitirira ndi nkhanizi, Malawi Bureau of Standards yatentha katundu owonongeka amene idalanda ku kampani ya ZAM Investments. Nthambi inalanda katunduyu kutsatira chiopsezo choti akanapitirira kugulitsidwa kwa anthu ngakhale kuti anadutsa nthawi yake. Pakadali pano akuluakulu ku Malawi Bureau of Standards achenjeza kampani zopanga katundu kuti zisiye mchitidwe wogulitsa katundu owonongeka. Clever Mwale ali ndi zambiri kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Malinga ndi mmodzi wa akuluakulu a bungwe la Malawi Bureau of Standards a Rafael Mpingo, bungwe lidayendera kampani ya ZAM Investments kukapili mu mzinda wa Lilongwe pa 23 August komwe lidalanda zigubu 583 za malita 20 chiliyonse za katundu yemwe masiku ake ogwira ntchito adatha. Iwo ati zigubu zokwana 100 ndi zomwe zaonongedwa lachisanu ndipo zina zokwana 483 ziwonongedwa lolemba likubwerali. Ampingo anaonjezera kuti kugwiritsa ntchito katundu yemwe masiku ake anadutsa ndi mulandu popeza umalakwira malamulo a bungwe la Malawi Bureau of Standards. Malamulo amene a ZAM Investments analakwira ndi pa Chingerezi timati Malawi Bureau of Standards Act imene ili mu constitution ya Malawi. So malamulo amene wa Malawi Bureau of Standards imaletsa anthu kugwiritsa ntchito chinthu chowonongeka kapena kuchigulitsa kumene kapena kuchigulitsa ntchito popangira zokudya zina. Chifukwa choti timadziona kuti zimene zimapereka mavuto ambiri mthupi la anthu, mwina ngati magasi m'mimbamu, komanso mwina zimashuga, kukwera kwa mchere mthupi mwathumu, zinthu zambiri zimene sitingalole kuti anthu azizigwiritsa ntchito zitapanga expire choti zimaononga kwambiri miyoyo ya anthu. Mpingo anadandaulanso ponena kuti makampani omwe amagwiritsa ntchito katunduyo amachita izi kamba kosowa katswiri wokwanira, pomwe ena amachita izi kamba kawo kambelembere. Ndipo anachenjeza makampaniwa kuti lamulo ligwira ntchito bungwe la MBS likapeza umboni wokwanira. Iwo anaonjezeranso kuti kugwiritsa ntchito katundu yemwe anadutsa masiku ake popanga zakudya ndi zakumwa kumayika miyoyo pa chiopsezo ndipo zili ndi kuthekera kudzetsa matenda. Papita zaka pafupifupi 13 pamene ena mwa anthu okhala kukanyika m'boma la Mzimba anafunsidwa kuti achoke m'madera mwawo, koma mpaka pano anthuwa akhala kudikira ndalama zachipukuta msonzi pofuna kuti apereke mpata ku ntchito za migodi. Mulipoti lathu lapadera Thomas Kachere ali mderali ndipo wapeza kuti anthuwa akukumana ndi mavuto adzaoneni. M'boma la Mzimba muli migodi ya miyala ya mtengo wapatali, koma anthu oyandikana ndi malowa akhala kudikira chipukuta misonzi kwa zaka pafupifupi 20 kuti asamutsidwe. Kampani ya Globe Metals and Mining Limited idaona kuti kanyika ndi malo ofunika chipukuta misonzi kwa anthu omwe amakhala mozungulira malowa ndi kuwalesa kuti asachite chitukuko chilichonse pa malowa. Thandiwe Chavula wa mmudzi wa Chinkhwangwa 2 wati wakhala kuvutika ndi njala kamba kuti akhala akuletsedwa kulima ku malowo. So kwa ine vanikhuza wana bakhobopane vanijizika umphavi njana ya kuraso ifoya kuti kandipange chitukuko pokhompane nkutondeka kabaka kutakata ufumenge so anipange chitukuko bwenye nyingwera chitachi yafika vantu vaza mtufumisika bwenye nkutondeka kwa fika panyinga so mpa chilichose chikupanga pa khompane njara yakula umphavi wakula. Nawo a Faston Chipeta ndi okhudzidwa anatiuza kuti inuyo mene takulemberani chonchi mudikire myezi 6 inali July ndiye kenaka mutani musamuka ndiye kuchokera apopo basi osalongosoka mpaka napa zinthu zimene zindizowawa kwambiri chifukwa anthu amene abweradi utinamiza ulendo kambiri mbiri ndipo zinthu zoti zatikhuza kwambiri timapanga zitukuko ngati mwina kulima ujeni madimba ngati mwina kulima mbewu ngati mwina chinangwa
timapyala nthochi zija mweneke njala ikalowa m'makhomo muja nthochi zija timatani timadya koma zonse zija zinatani zinata chifukwa chananena kuti musabyalenso china chilichonse musapange china chilichonse chitukuko ife titani tibwera tizakusamisani koma mpakana pano ni zinthu zotikhuza kwambiri. Mfumu yobenshani yati ndiyodandaula kuona anthu ake akuvutika opanda owathandiza. Zandikhuza kwambiri chifukwa anthu amene ali mdera mwanga muno azunzika kwambiri. Ena anasisa maprojekti woti anali pang'onong'ono kuti ati koma analesa kuti musapange chitukuko. Malinga ndi malamulo oyendesera ntchito za migodi, ufulu wa nzika umayenera kutetezedwa. Koma kodi apa chilungamo chili pati? Mkulu oyang'anira ntchito za khonsolo ya boma la Mzimba, a Vision Mulinku, apempha kuti anthuwa aloledwe kumakhala ku dera lawo ngati kale. Mmodzi mwa akuluakulu owona nkhani zachilengedwe, a Kennedy Rashid, ati nkhaniyi ikusonyeza kusalabadira kolemekeza ufulu wa anthu. Inganene kuti ndizomvetsa chisoni kuti anthu anawuzidwa zokuti asapange china chilichonse pakana kuchokera 2006 up to now pakana pano kutengera ndi mmene zakhalira ku Mzimba kumene zikuoneka kuti pali kusalemekeza kwa maufulu a anthu okhala ndi malo komanso ufulu wa chitukuko. Kuli kulemekeza kwambiri maufulu amene amakhala nawo anthu kuti akhoza kupeza ntchito za migodi kuti akhoza kupeza phindu, koma sitikutha kulumikizitsa zinthu ziwirizi kuti tithe kutetezanso maufulu a anthu okhala ndi malo komanso ufulu wa anthu okhala ndi umoyo wa tsiku ndi tsiku. Naye mkulu owona za makhalidwe a anthu Alake Mbewe apempha mabungwe omenyera ufulu kuti achitepo kanthu pothandiza anthuwa. Ndi zinthu zolakwika kwambiri zimene kampani ya Global Metals ikupanga, chifukwa chonena kuti ikuononga ufulu wa chibadwidwe wa anthu, muchizungu exploitation. Ndizodabwisa kuti tikayang'ana mbuyomu mupeza kuti maboma angapo adutsa chifukwa zaka 20 ndi zambiri, koma onsewo amangoyang'anira pansi nkhani imeneyi popandapo kuchita china chake choti athandize anthu mdera limeneli. Pakadali pano mkulu owonetsetsa kuti pasakhale kusiyana pakati pa anthu ku NCA-TCA amwayi Sandram ati ndokhudzidwa ndi nkhaniyi. Ngati ife Norwegian Church Sudan Church tili ndi program imene imatchedwa Fighting Inequality. Program imeneyi imalimbikitsa mabungwe amene sali aboma, atolankhani komanso magulu akumudzi osiyanasiyana kuti azitenga nawo mbali pa mene dziko likuyendera. Ndi nthawi yofunikira kuti aliyense ayankhulepo, aliyense apereke maganizo ake, aliyense apereke nkhawa zake. Ncholinga choti tikamapanga malamulo athu, tikamapanga ndondomeko zathu zitengere mfundo komanso maganizo awina aliyense. Kodi sekale mtikaimbiranga pa nkonzi tikati kumarabi kuri jengodi kuno imani kuja imani sikaza walemera makanenera kamuzu. Mkulu wa kampani ya Global Metals and Mining Alusungu Chirwa ati akumvetsetsa madandaulo a anthuwa, ndipo ati ngati kampani akuyesetsa kuti zonse ziyende bwino pofuna kusamutsa anthuwa. Malinga ndi Achirwa, mapulani ofuna kusamutsa anthuwa ali mkati ngakhale kuti achedwa kamba ka zinthu zina. Ndikumvetsetsa chidandaulo chimene ali nacho anthu akukanika pa assessment imene tinapanga mu 2012. So ineyo ndikuona kuti inde panthawi imene timapanga assessment yathu mu 2012 anthu anali ndi chiyembekezo chachikulu choti akhala kusamuka, komana chifukwa choti zakhalisa zinthu zambiri zasintha. Even kumbali ife ya kampani timene timayembekezera kuti mwina zimene tikanawapasa ndikukhalisa kwa nthawi anthu zinthu zasintha, ena manyumba awo agwa komanso ena apanga chitukuko. Ndiye ngati kampani tikupepesa nkhawa zimene anthu ali nazo, komanso ifenso ngati kampani tatenga chiganizo chomwe chili choyenerera chomwe pakutha pa tsiku tonse tizakhala osangalala. Ndiye kumbali ya kampani timaona kuti njira yabwino joti tikapangesa assessment ina kuti tikaone zinthu zimene zili pa ground. Kwa anthu amene malo awo akhala ngati kuti awonongeke chifukwa choti sanapanga pa chitukuko chenicheni, tikayesesa kuti tikawapase ndrama malingana ndi mmene tinapangira assessment yathu pa 2012 kuti tisawasiye ine worst scenario, koma at least akapezeka china chake chimene chingathe kuwathandizira kuti moyo wawo ukakhalenso ukupita chitsogolo bwinobwino. Nkhani ya anthuwa ndiyofunika kuyiwunika
ndipo kuti tidzakwaniritse mfundo zachitukuko za bungwe la United Nations pakufunika kupewa zinthu zonga izi.